Mi tin ku bisa ku mi no a verwagt nada otro. Dus tur loke a wòrdu tresí dilanti ta kosnan ku nos a verwagt, kosnan ku mi a lesa den e doshé i kosnan ku mi por a eksperensiá, manera ta bisa, aan de lijf durante e interogashonnan. Atrobe, e promé, laga mi just bisa esaki pa nos komunidat tende, e promé dia ku mi a wòrdu verhoor na Santa Cruz, ku nan a kuminsá bisa tende, esaki ta e doshé, e promé doshé ku mi a wòrdu verhoor riba dje ofishal, nan ta bini ku loke nan ta yama un verhoorplan. Anto den e verhoorplan nan ta puntra bo, sí, pero bo konosé e firma aki, bo konosé tal hende, bo konosé tal kos, ku tur e kosnan ei. Awor, just komprondé esaki, mi ke pa e komunidat komprondé esaki. Ora bo ta hasi un investigashon, nos ta investigando ken a mata tal persona. Anto e ora ei nos ta tende tur hende involukrá. Den mi kaso, na e momento ku nan ta bin ku nan verhoorplan, i nan ta bin tende mi parti di medalia pa despues nan bai saka un konklushon si mi a bisa algo ku no ta korekto òf si mi a bisa algo ku otro hende a deklará otro etsetera. Ora ku nan bin ku nan verhoorplan, e reshèrshe a bin ku nan verhoorplan, nan a tende mi, nan a hasi mi doshen, treshen, kuatroshen pregunta, na final ta skibí, Señor Zivinger, nos ta bai akusá bo di tal i tal i tal. Ke men, e pregunta ta pakiko bo ta verhoor mi? Bo ta hasiendo investigashon òf bo ta hasiendo ya kaba bo a tuma bo desishon di Benny Zivinger mester bai será? Mi a puntra nan esei. Mi di ku nan, Kiko ta e meta pa bo ta bini? Anto bo ta puntra mi kon nan, anto na final ya kaba bo ba bin ku bo konklushon kaba. E ora ei, kiko ta e meta pa bo tin mi 73 dia será, kaminda ku ya kaba bo a saka bo konklushon? Ora ku mi mester a bai wòrdu velen pa mi keda den kia, Señor Gerritsen, ku awe mi a tende su koleganan ta defendé ku mi no mester a yam'é rasista ni narsista, esei ta mi opinion. Ami a sintié, abo no sintié. Ami a sinti e den kon e hòmber a trata mi i mi no por yega na ningun otro konklushon ku e hòmber ta un narsista i e ta un rasista. Punto. Esei ta mi opinion. Awor ku bo ke defendé, fine. Pero e ta bisa dilanti di hues komisario, tende, Zivinger ta un grote hefe di un kriminele organisatie. Prome dia kaba. Bo ni tende mi, bo no tende mi banda, bo ni hasi pregunta, ya bo a saka bo konklushon. I mi a puntra e hues komisario e dia ei, Señora hues komisario, segun mi ta Jansen, kiko ta e meta ku den e prome dos verhoornan kaba bo ta bisa mi ku bo ta bai akusa mi? Anto e fiskal ta sali bisa, e señor Zivenga ta e grootste krimineel di un kriminele organisatie, pa den su opinion mi mester keda será te dia e kaso bin dilanti. Anto e ora kiko ta e meta pa bo bin verhoor mi? Kiko ta e meta pa bo ta hasiendo investigashon? Bai yega na konklushon kaba. Bai yega na un konklushon kaba. Anto awe e konklushon ei ta wòrdu presentá aki den nan. Ke mi kier a just trese esei dilanti pa komunidat kuminsá haya un parti di kon ophetivo Recherche i Ministerio Públiko ta. Kon ophetivo den un onderzoek, si bo ta hasi un onderzoek ophetivo, bo lo mira tende e persona ke hasi tal ko, e persona ke hasi tal ko, anto a rais di bo interogashon, di mi interogashon, di su interogashon, nos ta yega na e konklushon. Pero promé ku bo a interogá mi kaba, ya kaba bo konklushonnan ta poni. Anto bo ta bai bisa e hues komisario esei tambe. Anto e ora mi a puntra kiko ta e meta pa mi hasi deklarashon. I e siguiente dia ku mi mester a bai hasi deklarashon, mi a bisa e reshèrshinan tambe, mi a bisa e reshèrshinan, Tende, bosonan a skibi kaba ku mi ta kondená. Bosonan a skibi kaba ku Benny Zivinger tin ku sinti un kodena. I mi a bisa nan den tur verhoor. E ta gewoon atrobe bai bek na kontrikante politiko. Awe e fiskal a trese atrobe señor Andy Cruz i señor Chong ta esunnan ka entrega e keho, politikonan ka entrega e keho. Awe tur dos ta minister bai su tras partido mep, bai su tras ofisina di Cruz, Wever en Ruiz. I asina ei e onderzoek a kuminsá i di day one Zivinger ta kondená kaba. Dus mi a bisa nan tambe den nan, aki den mi ta kondená, ami ta bai bringa mi bataya efó pa pueblo sa e bèrdat. I awe no ta nada otro ku mi no a verwagt e konklushon di esei. Pasobra atrobe, manera ku mi a bisa nan, e meta ta sera Zivinger. kaba ku su karera polítiko. I bo por a mira na e strafeis ku a wòrdu pidi awe, sinku aña pa Zievinger, pa e bai wòrdu será, loke mi a bisa nan, i kaba ku su karera polítiko dies aña e no por partisipá na politik. Esei ta e meta. Atrobe, mi a bis'é ayer, mi a bis'é awe, ningun di e hendenan di partido mep nunka ta sinta awe den gobièrnu por para banda di Zievinger i mustra kuantu proyekto nan a hasi, kiko nan a hasi pa e komunidat. Kuantu nan a baha e kosto di bida pa nos komunidat? Ke mei nan no por gana si ven ariba konan real ku un politiko ta supos di hasi. Ke mei si mi no por gana mi kontrinkante ariba idea, ariba loke el a hasi, tur e proyektonan, inklusive esun ku nos ta para dilanti dje kinanan, p'e mi no por gan'é, ban persiguié. Ban kaba su karera politiko atraves di usa Ministerio Públiko. I Ministerio Públiko atrobe aki den a bole bis'é. Si Wenger ta bai den media, unda bo ke mi bringa ruman? Unda bo ke mi bringa? Kaminda ku boso nan ta haya e mes un doshé, laga mi ripitié, e mes un doshé unda ku Evelyn ta hasi tur loke hendenan ke hasi, anto bo ta manda mi un karta bisa mi no ta wak strafbare feit. Pero aki den nan bo a pidi dos aña pa kada hende, pa si Wenger sinku aña, pa otro kuatro aña. Bo por komprondé e gevoel di kon un hende ta sinti. Awor mi kuero ta duru, pero mi famia si ta sintié, mi hendenan si ta sintié. Atrobe, e ta un paso den e proseso largu aki. I atrobe al final ami ta kere ku hustisia lo vense, e hues lo mira e kosnan manera ku nan ta. Pero atrobe Ministerio Públiko, Landsrecherche no ta objetivo, nan ta willekeur. I nos lo bai mustra esei kuminsando dia diesdos di desèmber, diesinku, dieseis, nos ta bai hasi nos defensa, di tur hende ta bai hiba nan defensanan. Pero atrobe bo tin ku pasa den dje. E ta hasi doló, e ta un paso den bo bida ku bo tin ku sigui. Ami tin sinku aña, mi famia ta sinku aña ta sufri direktamente desde ku nan a drenta mi kas, sin konta e añanan promé ku politik tur dia bo ta wòrdu yamá pa korupto, tur hende ta wak bo pa korupto, pero e realidat un dia lo sali i e hustisia lo vense. Awe mi no por a tende nada otro ku tur mentiranan ku ta sali dilanti mi, un persona ku ta bisa el a hole plaka, el a trese un envelop. Awe, awe e deklarashon a kambia, e envelop ta grandi. Den deklarashon, reshershnan a duna e persona aki un linial.